Gardot Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arjuponikta Nijang Karbi Anglong Sojeng constituency arlo imati lang longchor border angkang an APHL simei phu jai katharbet kahumridam non head jong kahuri sai tax get aputhak APHL simei phu jai kathar lapen ari sang hua tumpen arat mate border angkang anaphan tax get alamthi jaipon Lason si jai kathar ai hin pen tax get alam therat aphan ke than pon ke labangso tax get nangki bi ke alo aron ateng pensi nangki bi lo maputa rong arat atoma phan karju pedupon tangte alo aron ateng pensi tax get nang bilo pulo tangte kopi koson non aporahut kahuri isai paklang thurong Karbi Anglong Autonomous Council atumsi adai chen nangji puta rong arat atoma phan than pachini pon Lason si jai kathar pen kaningje pon alam thele arjuponik sinan Dak iasor wang tu pulo la pen ke ni tumta apor chirisi wang ingtum okosi wang lo la border alam dak nange theklong gal puhelo police ta amen jong chot yong si Assam government la pen council tum a hoksi a border ke cherai kang tum posonte dak police hang ya polo sita non ke police ta tot prong bange thombak sidu je komrom la pen alang litum lan cho takalilang hang a facility ta pipe council pen government pen ke light ta pipe si nilitum phansi generator ta nang hang nun tu police tum ta athik thete mo phike police tum ta ni tum pen si hile ta nang la na hang tu rong ta the la puson se ke je plang not athe alam bin nong bangke la council ke la ke doan along leta hala give and take along pidun at lo rokom la si alang litum dak wang ha hede la pen hala gate nange bi police gate nange bi puke jong sinang bi ponte dak notification do jike di la si notification ta non ta job han ta peklang ha hilang a peklang ha hilang mane avede no nanta aku jong si don de government tum nang peklang non kopi si duk circular order do imati hada la dak police camp ki bi aphan ala ta nitum thek long lik non anta jong si don te nang peklang non pusi nitum ka demand Assam government pen ba council pen nitum demand lo la police check gate dak nang bi misen alam lo seta a notification bang nang peklang no ako ka la border kerai nangi ke public tum rap dunji hok lo rap dun de po kam kali lo seta binong ke claim nai ke la ke police atum magistrate atum dak magistrate a thek long lik abinong ha plain district asonte border magistrate putadu border ADC putadu ande dak border ADC dak do border magistrate do dang alang litum phan dak nang bi bedet pia potlong athema nitum ka pheri ke la alang litum longle etom border anta chipidun laplo jong si chipidun laple putang te ba chipidun laplo pusita rat atum karbi pen chomang aphan thang bak beng pachbong kapachipi thi thedet ji aphan halabang so a give and take a list a kagos a agreement ni tom phan a copy ng pivek ni rong rat tom phan rat ang theno nang jai det ni la copy po lo nang jai det nili tum ka chini ke non MP election nang le lo popot la pen munit atum asap ta BJP phana ning dok de la posi alang litum ka matha ke inglong a rat tum han pa che bohong nang chom Handloom and Textile Madhuram Lake Theke Kang Adong Handloom and Textile Training Center along Kahumridam. Lason si jang mi poni phain kora near kep ar nila khain kora trok dwar bagori constituency ke parlo ke Kang Adong Handloom and Textile Training Center along Karbi Anglong Autonomous Council Handloom and Textile Madhuram Lake Thepen Kahumridam. Labang solong kachitongdun Madhuram Lekhe Dwarbagori constituency VDC chairman Sar Koirongphar BJP Mondol President Sunaram Singnar Dolamara Municipal Board Chairman Mongol Singh Terang atum chetongdun Labang so ke kangadong Handloom and Textile Training Center along Night Chokidar Singnar asangho vacancy apositami nili prabjin pen interview call ponpo lapen ladak lokel atuma phansi pipon po puta Madhuram Lekhe pen ningjepon Lapen ke hon therang antami ladak ke kang adong Handloom and Textile Training Center along an longpon lapo mesen pen office tami kimpon po lapen ke ladak ke kang adong Handloom and Textile Training Center along Chokomar atum duty cheklem ple atum aphan action and pon po puta Madhuram Lekhe pen perang ke thengno ningjepon
ke kang adong Handloom and Textile Training Center demonstrator pen instructor atum bang hini chomat hapon ke ningkan tang them an duty chewang we po arnisi bag duty chewang po register along attendance chibilap titipu alam pherang ke atum karju ahut em madhuram lekthe pherang ke thengno ke than pon ke labang sopu thak abang ke nili prabjin pen action and pon po pusi than pachini pon asi non peneng me sia ko dhuri pon bujina than peneng ba ni lia center tin panda dhuri pon lamlo asi peneng pe na bangke dagi phir ke thak te charlia awar saita dukon Tante sari si lah mane cirok to rata tum tanang than tang te la dak ke kang dong rata tum tanang than lo atang te nili tum sita menang humri week lo la ke ahok lam la dak herang sita me ekdom condition me la pen hon sita me timot lap kela so putha ke tenang liko pilot non nili tram so do bangke nang li tum thek long po honda mi pick quality ako bane pilo best quality hon si ke lagela the hon kom tami stame quality bang me se nang la sinon nili homosti tinda keron padulo lada ka bang duar baguri aban nam nilang pusi pamu nili phone kuri lo superintendent of fan la duar baguri homosti farman la local mc lo mate yam recharge alang li family pinimat juga jukuri po la so hormu bang pacheban herang lok 10 set do angge honda do masih la 2021 22 la so 22 23 bang la so farman dolang masih hala superintendent office long sidolo la da farman ke pena dek na pachenik de fan ku chairman dum da dolang chining riti kang penam de nang po honda do pena honda mithang chong wai nang po ake no po de lagele ni fan thu nang kori phina yang se no pro de ni section en po tak sar mo hedjong tha cirok tum ninje lo yen ba office chewang we cheklo jong jong ni chewang we po demonstrator pen instructor wang po totally ke register bang pa pleng la beti la so putha te pilon tenang li pu inquiry pa kori po nili munang itu na rujen ko si nili ningi la nili pain kori po ini pe nama si nili pain kori fit po non la dak pe nam de lo prong te nili dam pa di fu ke le pen officer to man hang po la so bang immediate la ba inquiry pa kori po yang si la son lo prong te lage ni te son ba klem nang kok po te mithang asai mithang je klem urang te laga auto vil di kalima tante sala Samilang so police station arlu langlok so pen kewang bom humni ha hem konglong kachingkoi ahir ing tangrak anpin jangmi puni phaing kora near kep arni lakha krepli korkanthi constituency ke parlo Samilang so police station arlu langlok so pen dokmoka an adab bang kachileng passenger ahem konglong humni kopai kelang no pen ajok arlok kluchoklu Labu Samilang so police station along tongsekot pen berta palisi adim aklong an pulis atum palidun pen halapu hem konglong katewar abang phunang ke pachini dun atengki langlok so pen dambom si Samilang so athoi an pali podok dok arleng ke pasun ahut humni wang rapet si aphi ke dun bom winger ahem konglong abang breakfell det ajok aprang ahem konglong aphanta patong pon phit si humni ta arlok chewar choklo pusi nang thandun Lapu birta kirip dun bom aporahut kachit habdun atum non amat apran kedam avilang bon sitame arenga huke soatum bang inko retrok anatum aphanki dhenta ghat 30 bedded rural hospital along selang pon bomlu laswang bongpen ahir kang tangrak muchot bang narkep abang phu abang phiatum aphan abangke diphu medical college and hospital along ansi ser kelang bonji aphan refer piponlu Samilang sopen longba morning ti Karbi Anglong news Aholo ini kopai gelang nupen Samilang so la arling nomor bagan anden lo nang lokso agari humni cruiser la pen hala winger udamelo te winger bang si break fail kuson si ajit ha passenger alang nitum ahin pen thampon lo break fail ajok si la phie gari abang aprang gari patong le lo patong le ajur pen ajok humni gari ta arling Kol langroi long si ciwari choklo. Lang so pen bang bom. Lang so bang bom holo. Lasi labangso jitu kisi phar lebo ho passenger to man chami suntong ta khipe na yo. Are ngahu kisu nang Bang ko an bag dolo ini. Aduga be bang ko ra pho bag buji o somar pen ke. Injured bisi. Injured bisi bang ke bag buji. Bang ke bag bisi. Solo lo sona hai. Si non doktor tum kupai mi pen lang kon bom lo bang
ke thom pri phan bang ke difu refer medical college han se refer nang ko bang kon ha bang thom bang thom bida sing han se lepen salmon teron lepen inot atur bi lapupon silalang itu mana bang ke non difusi konji pusi doktor na hen dan bachini lo lasi jitola kisung kifo ba bangso accident long kifo don stame garia malik mate alang litung si ado kabe se lang cross nami pinang ko posini tu party hoi hin pen chuni lidulo Dr. Tuliram Ronghang amethanga constituency along Asonson Kachingthur amuk kang puajai me kedengpon. West Karbi Anglong Bithung Reng Thama constituency CEM Dr. Tuliram Ronghang amethanga constituency arlo along Ason Kachingthur asai amuk kang pupon. Lason si anarlo por phaikre hinira achitim aporpen men miji lem sathengnu humkep akulat ahem sitami ingpupon. Adunthu tovar sitami ingpupon. Jal Jeevan Mission scheme pen kedengpon. Mukasong Karbi arong Nepali arong lapen tiwa arong rong thoma pharman don pharoke thom sose atuma phan mission pen lang avarsai longponpu lapen tumpreng higher secondary school along sitami school gate ingpupon bangso along Tuliram Ronghang pen chenglok MSc EM lapen ari sanghwa tumche tongdun kapre ka sayang de kang pu pati ni ka sida tuar pen chenglok open space pen of Jal Jeevan Mission scheme 1 crore 30 lakhs scheme pen of home aroma son don haroget omra don ongkep beneficiaries tentang anjung rongku lahaya saya entengkan pen of dan kaulidang orienterang amen pen tumpreng high secondary school long yang pen of kapre saya yang tinggal tunggu di kulkang pasal sebini sudah mencegah my meeting at kang pucot bagaimana ancam sini bilang lapen sarla nono asamala pitha koda longbe All India Agriculture and Rural Labor Association lapen kakis asong atum chelangsi kiduk keboidet arat atum aphan sorkar pen kelang pachingbar ponangji pusi kachesong sitami pedopon Nijang Karbi Anglong dongkamukam anong jangmi puni phaing kora trok CR ni malom soa por kachesong asai ang dengponsi All India Agriculture and Rural Labor Association lapen Karbi Anglong Kisan Samik Sabha thihekben kakis asong atum chelangsi det longri arlo kiduk kisungpen kejokji pension sitami achiklo jonwang suri ke thompi pajer nangji lapen GST ke thandun pen pejok nangji puason mangponsi kapre asai kam sitami sonkre ason mangponsi India President Draupadi Murmu aphan panongsi pinpuralu pipajerpon lasi kakis meipu longkiram tokbi kongchunbang Gobind tokbi lapen Robi Kumar Phangcho Protima ing hipi Sumit Timung Amlong ing tiatum sitami labang swa sai kamalong chetong dunsi RDGP dunsi kisung ke boy kedo an pen kidok atum ke jogwan kelong ponji aphan lapuson asai angdeng klemponlo News Desk Report Karbi Anglong News